Horas ma di hita saluhutna. Di hamu angka damang dohot dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangiangnami, tongtong ma hamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhanta Jesus Kristus. Andorang so taparade hata ni Tuhanta, i ma na gabe jamita di Minggu Advent na patoluhon, 11 Desember 2022, jumolo ma hita martangiang. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Tuhanta na gabe jamita di Minggu Advent na patoluhon, i ma na tarsurat di buku panurirang Jesaya bindu 12 ayat 1 ro di ayat 6. Dohot topik Minggu, marolopolop manomu Tuhan i, bersukacita menantikan Tuhan. Hujaha ma di hita, songon on ma didok hata ni Tuhanta. Jadi dohononmu ma di ari na sasada i, mauliate ma ahu tu Ho ale Jahowa, ala dirimasi Ho ahu. Alai nunga marpamuati rimasmu, jala nunga diapuli Ho ahu. Ida ma, Debata do hatuaonku, Ibana huhaposi. Jadi ndang mabiar ahu. Ai Tuhan Jahowa do hagogoonku, dohot pujipujianku, dohot manjadi hatuaon di ahu. Jadi marlas ni roha hamu manahui aek sian mual ni hatuaon. Jadi dohononmuna ma di ari na sasada i, puji hamu ma Jahowa, jala jou hamu ma goarna. Pabotohon hamu angka jadijadianna di tongatonga ni angka bangso. Jamitahon hamu goarna na timbul i. Endehon hamu ende pujipujian tu Jahowa. Ai nunga dijadihon halongangan sibotoon ni liat portibi on sogot. Marolopolop jala mariaia ma ho ale isi ni Sion, ai timbul do di parsitongaanmi na badia ni Israel. I ma hata ni Tuhanta. Ra setuju do hita di pandohan na mandok bahwa menunggu itu adalah pekerjaan yang membosankan, pekerjaan yang menjenuhkan. Atik pe nian, ndang apala ulaon na borat i, alai tung torop do halak na marungkil molo didok paimahon. Apalagi ma molo so marna ro na pinaima i. Molo do gabe emosian, sipata gabe diharating adolna. Sai dipohul tanganna, sai hira naeng maninju rupani. Huhut ma i marhata metmet, sai songon na rintik. Orang akan gampang sekali marah, sal, jengkel, dan kecewa ketika harus menanti sekian lama. Angka amang dohot hamu inang, dalam perjalanan hidup ini menanti selalu mewarnai keseharian kita. Saat berobat ke dokter, kita harus menanti giliran di ruang tunggu. Di supermarket pun kita harus menanti giliran membayar di kasir. Bahkan saat di bioskop pun, mau tidak mau kita harus rela mengantri tiket. Seorang gadis harus menanti walaupun dengan hati yang galau akan kepastian hubungannya dengan sang pacar. Saat bekerja juga harus menanti waktu tiba jam pulang kerja atau jam kantor. Istri-istri dengan hati gelisah harus menanti pulangnya suami dari luar kota. Orang tua menanti anak-anak pulang dari sekolah. Di pesta pun kita harus menanti dan mengantri untuk mengambil makanan yang sudah terhidang di meja dan sebagainya. Lapatanna, nunga bagian ni ngolunta anggo na menanti on ate, na paimaimahon i, na manomunomu i. Mansai godang dope angka keseharianta na ingkon dituntut hita menanti, paimahon. Molo di bagasan turpuk on didok manomu. Hamu angka dongan sahaporseaon, adong do sada sipat sipasidingonta di na paimaimahon on. Ada satu sifat yang harus kita buang dari diri kita di saat kita menanti. Entah menanti siapa pun itu, dan entah menanti apa pun itu. Sipat dia ma i? I ma sifat manang pangalaho ketidaksabaran. Ndang sabar ibana paimahon. Jala pangalaho on ma na jotjot mambahen jolma i merasa bosan, na paimaimahon i. Alani ingkon sabar do. Coba hamu ma pabalik hamu hata sabar i. Kan gabe rabas do. Jadi angka halak na so sabar, i ma angka halak na sai holan mangarabasi. Dirabas. Molo pisang, ala ndang marparbue mamintor dirabas. Dibereng bona ni durian, ndang marparbue, hape nunga balga, mamintor dirabas, mamintor ditabai. Juk rohana, ala so mamintor marparbue. Disuan gadong, ala so marparbue, mamintor dirabasi, diumpati. Disuan eme, ndang dope masak, holan marhunit-hunit dope, nunga mamintor disabi. I ma jo contohna rupani akibat ni pangalaho na so sabar i. Jadi ingkon sabar do paimahon tingkina. Di masa-masa ampe on pe, so sabar be sude ruas ni huria i. Nga marnatal di masa Advent. Jala sahat tu tingki on, maos ma hita berdebat masalah on. Hape so dapot dope tingki na marnatal. Jadi sipata gabe so dapot be makna ni Advent i. Ala ni sibuk ni jolma na parade Natal dohot na merayakan Natal i. Bereng hita ma. Jangan-jangan pe hita pe bagian ni i nuaeng. Sai hira na dipaksa ma Jesus i sorang tu portibi on. Santabi rupani. Ndang sabar be paimahon. Jadi patut do didok angka na malo, anggo merayakan Natal, mura do. Alai molo merayakan Advent, ndang adong na umbotosa. Boha do merayakan Advent? Hamu angka dongan sahaporseaon, sabar bisa jadi ini bukan sikap yang paling menentukan dalam hidup seseorang. Berhasil atau gagal, bahagia atau kecewa, tidak selalu berkaitan langsung dengan sikap sabar. Tetapi hampir dapat dipastikan, ketidaksabaran bisa mempersulit diri sendiri, bahkan orang lain, membuat rumit apa yang sebenarnya sepele. Contoh, mogok ma mobil sedan di tonga dalan. Sebenarna ndang gabe persoalan na balga i. Ai sipata masa do na songon i, tompu mogok mobil ni parmobil di tonga dalan i. Dung i boi dope mardalan na sian sabola kiri manang sabola kanan. Ba holan i tutu ingkon nanget-nanget ate, ingkon pelan-pelan. Alai songon na tadok na di ginjang i ma, ala so sabar be ro ma mobil na sian kiri, diserobot ma tu kanan. Laos songon i ma mobil na sian sabola kanan tong diserobot tu sabola hambirang. Akhirna aha ma na terjadi? Na terjadi i ma di kanan mentok, di kiri juga mentok. Macet total ma sude. Maju tidak bisa, mundur juga tidak bisa. Akhirna di tempat sude. Nah, molo nga songon on, mura ma halak darting, darah tinggion. Biasana haruar ma na sian kebun binatang i disi. Caci maki berhamburan. Malah adong ma i na mambuan mobil i, na mamukul-mukuli setir ni mobilna sandiri, sai dipukuli sampe sega. Hansit ma pinggol mambege klakson ni mobil na mansai gogo-gogo. Ndang maradian be. Jala na ummasi roha, i ma tu parmobil na mogok i do. Nga sipata be ibana disumpahin. Padahal siapa pula yang kepingin mobilnya mogok di tengah jalan, bukan? I ma akibat ni na so sabar. Godang dope tahe angka pengalamanta na justru mambaen hita susah nang donganta akibat ni na so sabar i. Alani sai tapasiding ma i sian dirinta be. Sabar ma hita. Ama ni si sabar ma hita, omak ni si sabar, ompung ni si sabar ate. Nai sabar. Hamu angka dongan, dalam banyak hal, terutama dalam penantian, belajar sabar itu perlu. Bukan untuk siapa-siapa, tetapi untuk diri kita sendiri. Betul, dengan bersabar tidak lantas persoalan menjadi beres atau hidup menjadi lebih indah. Tetapi, paling tidak kita dapat mengindahkan kesulitan atau kita tidak mempersulit diri sendiri dan orang lain. Hamu dongan sahaporseaon, tontu molo adong pangalaho sipasidingonta na paimahon on, tontu adong ma pangalaho manang sipat na ingkon hangoluhononta. Pangalaho dia ma i? Parjolo i ma ingkon adong do di hita kesadaran, pengakuan, ada penyerahan diri yang sungguh dan penuh kepada Allah. Songon endenta na di Buku Ende nomor 182 ayat 2 i, husolsoli do rohangku na gok dosa i tongtong. Husolsoli do rohangku na gok dosa i tongtong. Jadi molo adong nangkiningan sipasidingon, i ma ketidaksabaran i, ba adong ma sihangoluhononton. Menyadari, mengakui, dan meratapi betapa ngeri dan celakanya kita bila murka Allah itu sungguh-sungguh menimpa kita. Songon na nidokna di turpuk on. Oleh karena itu, bukan saja mengadu dan meratap, tetapi juga berharap kepada Tuhan, sungguh-sungguh merasa tergantung kepada Tuhan. Jadi hampir semua orang mengakui bahwa dirinya tidak sempurna. Ada cacatnya, ada kurangnya, ada salahnya, ada dosanya. Masalahna nuaeng, apakah itu disesali, disadari, lalu diakui? Adakah penyesalan dengan itu? Benar-benar menyesalinya? Manang na gabe didok do rupani, maklum ma hamu da, goarna pe jolma, rocker juga manusia, ninna. On ma kecenderungan ni jolma, selalu menganggap dosanya itu enteng. Alai molo dosa manang hasalaan ni donganna, wow, diteropong pake kacamata pembesar. Alai molo dosana dohot hasalaanna, sai berusaha do menutupi. Amat sulit memaafkan orang lain, tetapi begitu gampang memaafkan diri sendiri. I ma jolma pada umumna. Jadi sihangoluhononta na manomu Tuhan on i ma menyadari, menyesali, dan mau bertobat. Husolsoli do rohangku na gok dosa i tongtong. Jadi molo didok endenta na di Buku Ende nomor 39 i, beha ma panjaloonku di Ho, o Tuhanki, beha ma panomungku di Ho, o Rajangki, ba adong ma tong hamubahon. Kan ende i sahira na manungkun rupani, beha ma panjaloonku di Ho, o Tuhanki, beha ma panomungku di Ho, o Rajangki. Boha ma tutu? Pahean do, ruhut parduru do baenonta manomu. Turpuk on naeng manogihon hita, ndang ruhut parduru, ruhut parbogason i do. I ma songon na nidok ni endenta nangkiningan i, na di Buku Ende 182 i. I ma na parjolo. Tontu na paduahon, i ma songon na nidokna di topik ni minggunta sadari on, marolopolop manomu Tuhan i, bersukacita menantikan Tuhan. On ma muse sihangoluhononta. Ingkon las do rohanta manomu Tuhan i, bersukacita menanti Tuhan. Manang aha pe na masa di ngolu on, ingkon sai las do rohanta. Molo ndang i, tung so boi do hita annon denggan manomu Tuhan. Molo sai jut roha manomu sitomuon, olo do gabe sibolison iba. Suang songon i do na manomu Tuhanta i, ingkon marolopolop do rohanta. Atik pe keadaan di sekitarta, keadaan na taadopi tidak selalu seperti yang kita harapkan. Molo ndang songon i, ba gabe boi do annon marisuang rupani panumuonta di Tuhan. Jala na parpudi didok, na patoluhon, orang yang menanti adalah orang yang mengarahkan hatinya ke depan, mengarahkan hati kepada apa yang diharapkan bakal terjadi. Tontu sungkun-sungkunna, apa yang kita harapkan ke depan? Apa yang kita harapkan tahun depan? Naeng mangoli muse? Naeng sorang gelleng manang pahompu? Atau kita akan mulai dengan tekad baru dan hidup baru? Silakan. dohot angka harapan na asing dope tu jolo. Kalau itu yang kita nantikan, tentu hati kita pun akan kita arahkan ke sana. Antong, dipasupasu Tuhanta ma hita disi. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, di hataM naung hubege hami. Pasupasu ma i jala paurathon tu bagasan rohanami be, asa diparbuehon hataMi parbue na denggan. Di bagasan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen.